Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan orga fu zuster di e wroko na den difrenti ati-oso nanga tra presi di e wroko nanga sikinma e orga a training sobun a skoro Leadership for Changes. A training disi, a skoro disi abi a marki fu gi sma di e tiri den sortu presi disi, zuster sobun, wroko sani fu man handle den kenki di de na ini gosonta fersi nanga ala den modern sani di e kon. Na di fu dri leisi di a sani disi e hori kaba. Energieautoriteit Suriname, Suriname Energy Chamber, Caribbean Center for Renewable Energy and Energy Efficiency e orga wan 3 dei langa Renewable Energy Forum dya na ini Sranan. Nanga a sani disi dan den wani broko den ede poti prakseri fa fu seti energie kon gi Sranan fu tego nanga owktu fu seti fasi fu tyari en kon a tapu wan fasi di frantwortu nanga ala nyunnyun sani di de na grontapu fu meki stroom, energie sobun. A ondro direktoro fu a ministeria fu prangrontori, kweki nanga fisitori e bari taki sma e meki pikin leki alata, ma nownow de alata e nyan aleisi leki libisma. Tumsi furu alata de na ini den aleisi gron fu wi na Nickerie. Fu di misi Jamila Salarbaks ensrefi go luku baka di a kisi kragi fu buru, dan a taki nono. Efu un no tapu den alata disi fu meki pikin leki alata, padi o tron wan problema na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.